Вай Алтайский ёлка юккъехь ду. ХӀинца хӀун дан дезаш ду аьлча, тӀаьхьа тхов тӀе кхеча вай. Короче, окху старый тхован, короче, полный демонтаж. Юха шина агӀор вариант ю окхузигахь. Может, иштта Ӏадйите мега, каскадный шифер ю кху тӀе валлийш. Или карниз ара а йоккхуш, цхьа 30 сантиметров. Зано хьала а айбеш дац тхов. Вариант ян езаш ю. Или яра старый, шен хьалха хилла йолу бух нийса а бина, хаза нийса а нийсина, всё равно хӀокхунна кӀел нийса ма ца хуьлий. Просто тӀе шифер тоха езаш нислур ю, хӀора ду-кх. Иштта вариант чу хӀума кхузига. Кхузига къаьсташ ю шуна, короче. Эргонера хӀинца новый шифер йилча, даже иштта просто хьалха ярам, асбестовый просто иштта хьан тӀеийзича нормально хетар. Ну, хӀинца каскад цхьа тӀейуьллуш, тхов тӀехь гура а яц и даже, конёк хӀоттича, вообще цхьа а хийцалур дац хӀокху цӀено тӀехь. Цхьа хазо хила вариант ю кхузахь еза. Цундела вай карниз хьан ара йоккхур ю. Муха йоккхур ю, ша а гойтур ду видеош царна. Иштта. ХӀума дийр ду, хьала а йийр ю, догара. 15. Насколько, думаю, за сон длина 15 сов ю кхунна. Ширина ца хаьа, иза хуур ду вайн, шадерг. Йо, иза ду хьалха фронтонан, фронтон тӀехьа ю, хӀинца гойту цига. Иштта гойту, фронтон тӀехьа ю, гуш яц. Шифер. А вайна и санна хила еза. Шапка санна араяьлла, карниз араяккха еза. Короче, иштта вариант. Эдиг дойла. ХӀун даш ду, ма дуй вайга? Иштта. Араяккха еза. И таьӀнах шун малх. Цхьа аххал бай. Ца ваьлла тош, аххал сов ваьлла тош, вайх. И лисаш иш лахе хила. Юха уьш кхин а хьала ийеш. Шиъ бай ва вас тоши. Айша ноккхар дечкаш царна, чӀагӀайна обработашна еза уьш балгаш. Кхеза хилар. Рим поднять еш ца кхочура то. Цо ханне и тошина. Иштта, хӀума ду. Инзаре йохъелла. Кхин цхьа сахьт ду ламаз хахла. О, Асланбек. ХӀун хир ду аьлла хета? Валлахи, йохъ. Вариант. Эри ларина. Тахан. Смотрим, что у нас здесь. Полный рау. Иштта араяккха езаш ю. Кхузига тӀелогӀула хир ю. ТӀелогӀула хир ю кху балка, короче. Цул тӀаьхьа яра карниз яц, га а гор йолуш. Яра кирпичный йина йолу арагӀо. Иштта шляпа йоху цига яйеш. Иштта движение йоху, короче. Кхин баш терминаш ца со тобашча. Всё. Иштта хӀуманаш ду-кх. Кхин хӀума дан ца лаьрий тхан, нерваш лан со волуш ю уже.